Seigneur. Avant que la nuit ne prenne totalement possession, avant que les derniers sons du jour ne s'effacent et que le silence ne vienne s'allonger près de nous, je veux simplement tout arrêter et te dire merci. Merci, mon Dieu, pour ce jour qui s'achève. Il n'a pas été parfait, et toi, tu le sais, mais il a été un jour à toi. Et c'est ce qui lui donne tout son sens. S'il y a eu des joies, elles sont venues de tes mains. S'il y a eu des larmes, elles n'ont pas été gaspillées. S'il y a eu du silence, tu étais là-dedans. Et s'il y a eu du bruit, toi aussi, tu étais présent. Père bien-aimé, alors que le monde ralentit dehors, alors que le ciel s'assombrit et que les cœurs se recueillent, mon esprit s'incline devant toi, dans la révérence et l'abandon. Merci Seigneur pour chaque petit détail qui aurait pu passer inaperçu, mais qui portait la trace de ton soin. L'air que j'ai respiré, le pain sur la table, la force pour accomplir ce qui devait l'être, la présence d'autrui, ou même la solitude qui m'a poussé à te chercher plus profondément. Tu es bon, Seigneur. Même lorsque je ne comprends pas tout, même lorsque la journée a été difficile, même lorsque je me sens fatigué, accablé, ou même perdu, ta bonté demeure. Et c'est pourquoi je te loue. Aujourd'hui, Seigneur, j'ai vécu un chapitre de plus dans l'histoire que tu écris dans ma vie. Peut-être que j'ai couru trop vite et que je t'ai trop peu parlé. Peut-être que je me suis laissé emporter par la hâte et le poids du quotidien. Mais maintenant, en cette heure où tout ralentit, je veux te donner ce que j'ai de plus précieux. Mon attention sincère, mon cœur ouvert, mon temps véritable. Pardonne-moi, Père, pour tous ces moments où j'ai voulu contrôler le jour, au lieu de te confier mes pas. Pardonne mes murmures, au lieu de mes remerciements. Pardonne mes peurs, au lieu de ma confiance. Mais ce soir, je reviens dans tes bras, comme un enfant fatigué revient vers son père. Je ne reviens pas pour me justifier, mais pour me reposer en toi. Merci pour les personnes que j'ai croisées aujourd'hui, pour les paroles reçues, pour celles que j'ai partagées. Même lorsque j'ai échoué, Seigneur, tu es resté fidèle. Et maintenant, devant cette nuit qui descend avec son voile de calme, je te remets tout ce que j'ai fait ou laissé inachevé, tout ce que j'ai ressenti et que je n'ai pas su exprimer, tout ce que j'ai tenté de résoudre sans y parvenir. Tu connais, Seigneur, les recoins de mon âme auxquels même moi, je n'accède pas. Tu connais les questions que je n'ai pas formulées, les peurs que j'ai dissimulées, les douleurs camouflées derrière mes sourires. Et malgré cela, tu te soucies de moi. Tu t'en soucies vraiment. C'est pourquoi je viens à toi, sans masque, sans avoir à feindre une perfection, seulement avec la vérité de mon humanité et avec la certitude de ton amour qui me couvre malgré tout. Tu es le Dieu qui ne dort pas, celui qui veille sur moi pendant que le monde se repose. Comme le dit ta parole, le gardien d'Israël ne sommeille ni ne dort. Alors, je peux dormir en paix, car tu restes éveillé pour moi. Et cela m'apporte tant de paix. Quel soulagement de savoir que pendant que je ferme les yeux, tu observes chaque détail, chaque souffle, chaque pensée qui habite encore mon esprit. Père, je te remets ce jour. Chaque souvenir heureux, pour qu'il soit gardé avec gratitude. Chaque erreur, pour qu'elle soit pardonnée et transformée. Chaque douleur, pour qu'elle soit accueillie et rachetée par toi. Tu es le Dieu de mon histoire, le Dieu des coulisses de ma vie, celui qui marche à mes côtés lorsque personne ne voit. Et c'est pour cela que, ce soir, je ne te remercie pas seulement pour la journée écoulée, mais je t'invite aussi. Reste ici, Seigneur. Reste dans cette maison. Reste dans cette âme qui s'incline devant toi. Assieds-toi près de moi dans ce moment sacré. Permets-moi de sentir ta présence douce, comme une brise légère qui entre par la fenêtre. Parle à mon cœur d'une voix paisible, celle qui apaise les tempêtes, qui guérit les blessures et qui fait taire les angoisses. Et si j'ai pleuré en secret aujourd'hui, je te rends grâce pour chaque larme que tu as essuyée, même celle que personne n'a vue. Si j'ai souri grâce à une bénédiction inattendue,
je te loue, car je sais que tout don parfait vient de toi. Si la journée a été difficile, merci de m'avoir soutenu. Si elle a été légère, je te loue pour m'avoir réjoui. Mais dans tous les cas, je te bénis, Seigneur, parce que tu étais là. Et maintenant, tu es ici. C'est pourquoi, mon Dieu, dans cette première prière du soir, je veux simplement te dire merci. Merci de ne jamais m'abandonner. Merci de m'écouter, même lorsque mes mots sont rares. Merci de m'aimer, même lorsque mon cœur est confus. Merci d'être celui que tu es, le Dieu qui reste, qui soutient, qui garde et qui aime. Maintenant, avec le cœur apaisé et l'âme remise entre tes mains, je veux préparer mon esprit au repos. Mais avant, Seigneur, prépare mon intérieur à t'écouter. Que cette nuit ne soit pas simplement une de plus, mais qu'elle soit une nuit où ta présence se fasse sentir de manière vivante, profonde, inoubliable. Viens, Esprit Saint, remplis cette maison. Fais taire toutes les voix qui ne viennent pas de toi. Allume la lumière de ta paix dans chaque recoin de mon être. Dans cette prière d'ouverture, je remets tout entre tes mains. Et je déclare, avec foi et révérence, ce jour était à toi, et cette nuit le sera aussi. Tu es le bienvenu ici, Seigneur. Et je m'endors en sachant que tu es avec moi. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, maintenant que le jour s'est complètement tu, que les voix se sont éteintes et que les lumières se sont adoucies, je me tiens devant toi, sans hâte, sans mots préparés, sans crainte d'être vu tel que je suis. Car je sais que tu me vois dans mon entier, avant même que je dise un mot. Et pourtant, tu m'aimes. Père, ce soir, je veux confesser, pas seulement les fautes visibles aux yeux des autres, mais aussi ces petites chutes que toi seul perçois. Ces pensées que j'ai cachées même à moi-même, ces rancunes que j'ai nourries en silence, ces mots que je n'ai pas dit, mais qui m'ont blessé de l'intérieur. Je me repens, Seigneur. Je me repens de ces moments où j'ai été impatient envers ceux que j'aime, des promesses que je t'ai faites à moi-même et à toi, et que je n'ai pas tenues. Des fois où j'ai choisi le chemin le plus facile au lieu de faire ce qui était juste. De l'orgueil qui m'a empêché de demander pardon, du silence que j'ai utilisé comme mur au lieu de pont. Combien de fois, en cette année 2025, me suis-je dit « Je suis fatigué, je suis perdu, personne ne me comprend ». Et j'ai continué à vouloir tout régler seul, comme si avancer sans ta grâce était possible, comme si j'étais assez fort par moi-même. Mais la vérité, Seigneur, c'est que je suis faible, et je l'avoue, j'ai besoin de toi. Ce soir, tout particulièrement, je le reconnais non seulement avec mes lèvres, mais avec un cœur brisé. Peut-être que personne ne le voit, mais toi, tu connais l'état de mon âme. Tu vois le désordre caché derrière une routine bien organisée. Tu connais les batailles menées entre un sourire poli et un esprit abattu. Tu vois la fatigue accumulée dans mon dos et la culpabilité enfermée dans ma poitrine. Aujourd'hui, Seigneur, en regardant en arrière, je me souviens de réactions impulsives, de disputes inutiles, de moments où ma volonté a crié plus fort que ta direction. Je me souviens d'un matin cette semaine où je me suis levé irrité et où des paroles dures ont échappé à ma bouche envers quelqu'un qui ne les méritait pas. Des mots que j'ai ensuite voulu retirer, mais l'orgueil a pris le dessus. J'ai essayé de camoufler cela sous prétexte que c'était juste une journée difficile, mais je sais que cela a blessé. Et le pire, c'est que cela m'a aussi blessé moi. Il y a tant de fragments comme cela, Seigneur, des gestes minuscules qui me coupent de ceux que je devrais protéger, des oublis qui font mal à ceux qui ont besoin de moi, et tant de silences lourds de mots que je n'ai jamais prononcés. Ta parole dit, dans la première épître de Jean, chapitre 1, verset 9, « Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. Alors me voici, confessant non seulement avec la bouche, mais avec les entrailles de mon être, que j'ai besoin de ta purification, qu'il y a en moi des zones qui crient pour être restaurées. Purifie-moi, Seigneur. Enlève l'accumulation des fautes non résolues, la poussière des vieilles blessures,
et la moisissure des prières abandonnées. J'ai besoin de ta miséricorde comme de l'air que je respire. J'ai besoin de ton pardon comme la terre sèche a besoin de pluie. Et même lorsque je me sens indigne de revenir vers toi, je me souviens de ton fils prodigue, celui qui s'était tant trompé, mais que tu as accueilli avec joie. Celui qui voulait juste être traité comme un serviteur, mais qui a été restauré comme un fils. Seigneur, moi aussi, je reviens. Je reviens à la maison. Je reviens dans tes bras. Je reviens avec un cœur plein de blessures, mais avec l'espérance de la guérison. Et je sais que tu ne me rejetteras pas, car tu es le Dieu qui relève, qui purifie, qui restaure, et qui transforme la honte en témoignage. Père, je te confesse aussi le poids de ces fautes anciennes, ces fautes que je t'ai déjà confiées tant de fois, mais que je reprends comme si ton pardon n'était pas suffisant. Mais aujourd'hui, Seigneur, je les laisse ici, définitivement, sur ton autel. Car je sais que lorsque tu pardonnes, tu oublies aussi. Et il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Apprends-moi à me pardonner aussi, à ne plus être juge de moi-même, à ne pas vivre enchaîné à ce que je ne peux plus changer, mais libre par ton amour qui transforme tout à partir d'aujourd'hui. Père, je sais qu'il y a des blessures familiales qui me retiennent encore, des cicatrices que je porte depuis mon enfance, des paroles prononcées par mes parents, ou peut-être leur silence, qui m'ont profondément marqué. Je sais qu'il y a des habitudes que j'ai héritées et jamais affrontées. Des chaînes émotionnelles que j'appelle ma personnalité, mais qui sont en réalité des prisons qu'il faut briser. Et je ne veux plus vivre ainsi. Je ne veux pas que mes enfants portent le fardeau que je porte. Je ne veux pas que la prochaine génération hérite de ce que je n'ai pas eu le courage de transformer. Libère-moi, Seigneur, brise ces cycles. Restaure non seulement ma vie, mais aussi ma maison tout entière. En ce moment de prière, Père, je me souviens d'une lettre que je t'ai écrite il y a quelques semaines. Des mots simples, mais sincères. Et j'ai compris combien cela m'avait guéri de pouvoir écrire ce que je portais en silence. Écrire m'a permis de te parler autrement, de mettre des mots sur ce que je n'arrivais même plus à prier. Et dans cette lettre, j'ai trouvé un chemin de retour vers toi, un lieu sûr, une voix douce au milieu du tumulte intérieur. Aujourd'hui encore, je veux continuer à t'écrire, à te parler dans le secret, à ouvrir mon âme sans filtre, car je sais que tu entends même les soupirs les plus silencieux. Seigneur, maintenant que je t'ai tout confié avec sincérité et que le fardeau est déposé à tes pieds, je te demande, remplis-moi de paix, revêt-moi d'un esprit nouveau, efface les traces du passé qui me hantent encore, et prépare-moi à dormir en liberté. Tu es le Dieu qui pardonne, le Père qui ne renonce jamais, et le Seigneur qui renouvelle toutes choses. Et j'ai foi que demain sera différent, parce que cette nuit est rédemptrice. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, maintenant que mon cœur s'est apaisé devant ta présence, et que le poids de cette journée a été remis entre tes mains, je m'approche encore une fois, avec un esprit abandonné et une âme ouverte, pour te supplier. Protège, Seigneur, protège cette maison, protège ceux qui y dorment. Protège tout ce qui m'est précieux, car même en sachant que tu es souverain, il y a en moi un cri qui réclame des soins, de la sécurité. Ton ombre, comme le psalmiste qui a déclaré « Tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie ». Psaume 91, verset 2. Alors que les yeux se ferment pour le sommeil, le monde autour continue sa course invisible. Les bruits s'estompent doucement, les pensées commencent à se dissiper, mais le cœur demeure sensible, attentif à l'invisible, percevant ce que les mots ne peuvent atteindre. C'est pourquoi, Père, avec tout ce que je suis, je crie vers toi. Étends tes mains sur ce foyer. Place tes anges comme sentinelles dans la nuit. Que ton Saint-Esprit habite chaque pièce comme un hôte fidèle. Que nulle obscurité n'ose franchir ce seuil. Que nul mal ne se cache dans les ombres. Que nulle perturbation ne trouble le repos. Que cette nuit soit marquée d'une paix si profonde que même le cœur le plus agité se livre au sommeil. Seigneur,
garde nos pensées, car même en dormant, l'esprit continue de tisser des songes, de revivre des souvenirs, d'organiser ce que le cœur n'a pas encore compris. Alors je te demande, avec humilité et foi, scelle nos rêves de ton esprit. Qu'ils ne soient pas tourmentés par la peur, ni envahis par des images sombres, mais guidés par ta présence, comme si le ciel lui-même nous enveloppait dans le silence de la nuit. Permets-nous, Seigneur, de rêver sous ta lumière. Rêver de l'espérance qui vient de toi. Rêver de familles restaurées, de portes qui s'ouvrent, de cœurs qui reviennent à leur premier amour. Rêver de ce qui n'est possible que lorsque ton esprit agit en nous. Père, regarde aussi chaque personne qui dort sous ce toit. Tu connais chaque besoin avant même qu'il ne soit exprimé. Tu sais les douleurs cachées sous la couverture, les angoisses étouffées dans les oreillers humides, les peurs qui rôdent dans l'obscurité de la nuit. Mais lorsque tu es là, la peur n'a plus de place. L'anxiété perd sa force. La solitude se dissipe comme le brouillard sous la lumière de ton amour. Protège, Seigneur, le cœur de celui qui s'éveille dans la nuit, sans raison apparente, mais avec l'âme agitée. Protège celui qui, bien que fatigué, n'arrive pas à dormir, parce que l'esprit ne se tait pas, parce que les pensées se bousculent, parce que la paix semble lointaine. Viens, Seigneur, avec ton toucher paisible. Apaise ce qui ne veut pas se calmer. Fais taire ce qui semble impossible à faire taire. Comme tu l'as fait sur la mer de Galilée, lève-toi ici aussi et ordonne. Silence, tais-toi. Marc chapitre 4, verset 39. Garde cette maison, Seigneur. Garde les murs, mais aussi les sentiments qui y résonnent. Garde les couloirs, mais aussi les chemins du cœur. Garde les fenêtres, mais surtout les yeux de ceux qui habitent ici. Garde les portes, mais avant tout les limites qu'il faut préserver. Envoie tes anges avec l'épée dégainée. Des anges de lumière, de paix, de justice. Des anges qui ne dorment pas, qui ne se distraient pas, qui ne s'éloignent jamais. Des anges qui connaissent les sentiers de l'ennemi et qui, en ton nom, empêchent toute attaque contre ce lieu. Des anges qui murmurent la consolation, qui éveillent la prière au cœur de la nuit, qui renouvellent la foi même au sein du sommeil. Seigneur, je te prie pour mes proches, pour ceux qui dorment dans d'autres pièces, mais qui sont unis par le même sang, et plus encore, par le même amour. Protège mes enfants, Père. Garde leurs rêves, leurs émotions, leurs pensées. Préserve-les des cauchemars, des angoisses nocturnes, des pensées de peur et d'insécurité, qu'ils ressentent, même dans l'inconscience du sommeil, qu'un Dieu veille sur chaque détail, qu'ils se réveillant dans la légèreté, la joie et une espérance renouvelée. Protège mon conjoint, Seigneur. Prends son cœur entre tes mains. Garde ses émotions, guéris les blessures non dites et fortifie l'amour qui nous unit. S'il y a entre nous une tension, des paroles restées en suspens, un ressentiment silencieux, que cette nuit devienne un pont vers la réconciliation. Seigneur, protège aussi mon propre cœur, car parfois les plus grands dangers ne viennent pas de l'extérieur, mais de l'intérieur, de moi-même. Sous forme de pensées corrosives, de blessures non traitées, de peurs accumulées jour après jour. Entre, Seigneur, fouille ce lieu que j'appelle mon âme, nettoie ce qui doit être nettoyé, redresse ce qui s'est éloigné de ton axe, et fais de mon esprit un jardin où habite ta paix. Comme le dit ta parole, en Ésaïe chapitre 26, verset 3, « À celui qui est ferme dans ses dispositions, tu assures la paix, parce qu'il se confie en toi. » Que cette promesse devienne réelle cette nuit. Que cette paix ne soit pas seulement une idée, mais une présence tangible, un soulagement concret, une sécurité qui berce le sommeil et restaure l'âme. Je veux dormir sans crainte, me reposer sans craindre demain, me livrer au sommeil comme celui qui se confie pleinement en toi, sachant que le monde ne s'écroulera pas, car tu es le Dieu qui règne, même quand tout est silence. Père, couvre cette maison de ton sang, que l'ennemi reste loin, que ses plans soient déjoués, que les menaces invisibles soient neutralisées devant ta sainte présence.
Et s'il existe une brèche à fermer, révèle-la-moi, Seigneur. Montre ce qui doit être corrigé, ce qui doit être confessé, ce qui doit être abandonné. Car plus qu'une nuit de sommeil, je désire un repos qui guérit, un sommeil qui transforme, un repos qui me rend la légèreté que le jour m'a volée. C'est pourquoi, dans la foi, je déclare, cette maison est gardée, ma famille est protégée. Mon cœur est en sécurité, mon sommeil sera doux, non parce que je le mérite, mais parce que tu es fidèle, et parce que ton amour ne dépend pas de mes performances, mais de ta miséricorde. Ce soir, je me repose sous tes ailes, comme un enfant qui dort dans les bras de son père, comme un agneau protégé par le berger, comme une âme qui a trouvé refuge au sommet du rocher. Seigneur, je te remercie, car je sais qu'en dormant, je serai entouré de tes anges, entouré de ta parole, entouré de ton amour. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, dans ce silence que la nuit m'offre, je ressens ton appel doux, non pas pour oublier les afflictions du jour, mais pour t'inviter à marcher avec moi au cœur de celle-ci. Car la vraie foi, je le sais, n'est pas celle qui fuit la douleur, mais celle qui te trouve au milieu de la tempête. Et ce que je désire le plus maintenant, mon Dieu, c'est cette foi qui ne dépend pas des circonstances, mais de qui tu es. Aujourd'hui, peut-être plus que jamais, je prends conscience de tous ces combats silencieux que je porte. Il y a des jours où je souris extérieurement, mais je saigne intérieurement, où tout le monde pense que tout va bien. Mais toi seul vois les fissures dans mon être, et pourtant, tu ne me juges pas, tu ne me réprimandes pas pour ce que je ressens. Tu t'approches avec compassion et tu dis, comme tu l'as dit à cette femme qui souffrait depuis 12 ans, « Prends courage, ma fille, ta foi t'a sauvée. Va en paix. » Luc chapitre 8, verset 48. C'est pourquoi je m'approche de toi avec confiance. Non comme quelqu'un qui a tout réglé, mais comme quelqu'un qui sait que le secours vient de toi et que ta présence est un refuge sûr quand l'âme est en désordre. Seigneur, bien souvent je ne comprends pas tes voix. Parfois je prie et le silence demeure. Parfois j'attends et la réponse ne vient pas à mon rythme. Parfois je lutte et pourtant le combat ne fait que s'intensifier. Mais même si tout autour de moi crie, il n'y a pas d'issue, je choisis de dire, je crois. Je crois que tu es avec moi, même quand je ne te ressens pas. Je crois que tu agis, même lorsque tout semble immobile. Je crois que ta fidélité ne change pas, même lorsque mon monde s'écroule. Car ta parole me promet que ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion, elle ne chancelle point, elle est affermie pour toujours. Psaume 125, verset 1. Et cette promesse, Seigneur, je la garde comme un phare dans la nuit, comme une encre pour ma foi fatiguée, comme une flamme qui refuse de s'éteindre, même face au vent des adversités. Peut-être que je ne vois pas encore la victoire. Peut-être que les jours se ressemblent, les problèmes reviennent et les larmes coulent en silence. Mais dans cette prière nocturne, je fais une autre supplication. Je ne te demande pas d'enlever l'affliction, je te demande d'augmenter ma foi. Je ne te demande pas de me faire prendre des raccourcis, mais de me soutenir sur le chemin étroit. Je ne te demande pas seulement une solution, mais une transformation. Et même si ma chair faiblit, je déclare, de toute la force qu'il me reste, je me confie en toi, Seigneur. Même s'il n'y a pas de fruits sur la vigne, même si demain ne fleurit pas comme je l'espérais, même si mon cœur pleure, je me réjouirai en Dieu, mon salut. Mon cœur murmure Habacuc, chapitre 3, versets 17 et 18. Car tes promesses, ô Dieu, ne vieillissent pas, elles demeurent. Elles sont comme des fondations éternelles, elles ne changent pas avec le temps, elles ne vacillent pas avec les humeurs de la vie. Tu as dit, vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Jean, chapitre 16, verset 33. Et cela me suffit, car si mon Sauveur a vaincu,
Si ton amour a déjà triomphé à la croix, si la mort a été vaincue, alors il n'y a pas de douleur qui dure pour toujours. Il n'y a pas de nuit qui ne se termine en aurore. C'est pourquoi, Seigneur, même au milieu de la douleur, je prophétise l'espérance sur ma vie, sur ma maison, sur mon histoire. Je crois en un nouveau jour, en un nouveau cycle, en un recommencement avec ta main pour me guider. Je crois que, même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, tu es avec moi. Je crois que tu dresseras une table, même en présence de mes ennemis. Je crois que tu oindras ma tête d'huile, et ma coupe débordera. Psaume 23, si connu, mais aujourd'hui, si vivant en moi. Peut-être que celui ou celle qui prie avec moi en ce moment ressent aussi le poids des frustrations. Peut-être a-t-il prié pour un enfant qui s'est éloigné, pour un diagnostic qui a ébranlé toute la maison, pour des portes qui semblent fermées. Mais Seigneur, même si la réponse ne vient pas aujourd'hui, la foi n'a pas besoin de preuves pour exister. Elle a seulement besoin d'un nom, et ce nom, c'est Jésus. La foi qui résiste vient de la certitude que tu es bon, même lorsque tout est difficile. La foi qui renaît chaque nuit vient de ta promesse. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Ses compassions ne prennent pas fin. Elles se renouvellent chaque matin. Lamentation, chapitre 3, versets 22 et 23. Alors, même si aujourd'hui je pleure, je dormirai avec espérance, car demain est déjà entre tes mains. Et cette espérance n'est pas fragile. Elle ne dépend pas des circonstances favorables. Elle vient de l'amour du Christ, cet amour qui me rejoint même quand je suis perdu, qui me relève quand je tombe, et qui me soutient quand tout s'écroule. Comme il est écrit dans Romains, chapitre 8, versets 38 et 39. Car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni le présent, ni l'avenir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ, notre Seigneur. Voilà la sécurité avec laquelle je me couche. Non pas la sécurité que tout sera facile, mais celle que, dans toute chose, tu seras avec moi. Et maintenant, Seigneur, je peux me reposer. Pas parce que tous les problèmes sont résolus, mais parce que ma foi est enracinée en toi. Demain, quand le soleil se lèvera, je ne veux pas seulement me réveiller avec un corps renouvelé, je veux me lever avec un esprit fortifié, un esprit accordé à ta volonté et une âme remplie d'espérance. Même si le décor reste le même, que le travail m'attend avec les mêmes défis et que les relations ont encore besoin de guérison, je veux commencer le nouveau jour avec un cœur nouveau. Seigneur, que cette nuit soit comme un sol fertile, où la semence de la foi germe en silence, mais fleurit au moment fixé. Et que, pendant que je dors, tes anges célèbrent avec moi la certitude que la victoire est déjà écrite, car Christ a vaincu pour moi. Et je vivrai cette vérité, jour après jour. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, nous arrivons à la fin de cette prière comme celui qui a parcouru un chemin silencieux et sacré. Chaque mot prononcé ce soir est comme une pierre posée sur la route, un témoignage de ta fidélité au milieu des luttes, de ta présence dans la solitude, de ton amour, même dans les heures où nous nous sentons indignes. Et maintenant, en refermant cette journée qui s'achève, je te remets une fois encore tout ce que j'ai vécu, les réussites et aussi les chutes, les sourires et aussi les larmes, les paroles qui ont édifié et celles qui me blessent encore lorsque je m'en souviens. Merci Seigneur de ne pas m'avoir abandonné en chemin, d'être resté même lorsque ma foi a vacillé, de m'avoir écouté, même quand je n'ai pu t'offrir que le silence d'un cœur fatigué. Ce soir, j'élève mon esprit dans une profonde gratitude. Et ce n'est pas une gratitude pour les choses parfaites, mais pour ta présence au cœur de l'imperfection. Je te rends grâce pour m'avoir soutenu dans les tâches simples, dans les responsabilités de la maison, dans le soin des enfants, dans le silence entre 2 tasses de café.
Je te remercie de m'avoir aidé à garder ma dignité même face aux factures difficiles, aux réunions pesantes, aux nouvelles douloureuses. Je te rends grâce car tu étais là, dans les petites décisions, dans les grands doutes, dans les moments que personne n'a vus. Mais toi, tu étais présent. Ce soir, Seigneur, je te consacre tout. Je consacre cette journée passée, avec toutes ses couches de joie et de douleur. Je consacre mes paroles, mes gestes, mes intentions, même celles qui ont échoué. Je consacre chaque regard que j'ai offert, chaque silence que j'ai choisi, chaque attitude que j'ai prise avec un cœur sincère. Je te consacre mes erreurs, afin qu'elles deviennent des semences de maturité. Je te consacre mes réussites, afin qu'elles ne nourrissent pas l'orgueil, mais produisent un fruit qui glorifie ton nom. Et je te consacre surtout mon lendemain, même sans savoir ce qu'il portera, même sans garantie qu'il sera plus facile. Car même si la route est incertaine, ton amour, lui, ne change pas. Seigneur, transforme en leçon ce qui aujourd'hui m'a troublé. Transforme en guérison ce qui m'a blessé. Transforme en foi les doutes qui ont voulu m'arrêter. Ne permets pas que je me réveille demain semblable à celui que je suis aujourd'hui. Fais que cette nuit soit un tournant silencieux, un autel invisible où quelque chose de profond se transforme en moi. Que le repos à venir ne soit pas seulement physique, mais aussi spirituel. Que mon âme se réorganise pendant le sommeil, comme quelqu'un qui s'aligne sur ta voie et se réveille avec un souffle renouvelé. Seigneur, je ne veux plus vivre dans des cercles qui m'éloignent de toi. Je ne veux plus tourner en rond dans mes émotions. Je ne veux plus me réveiller avec un sentiment d'échec, assez de survivre. Je veux vivre avec un but. Je veux être transformé. Un peu plus chaque jour, une décision à la fois, une prière après l'autre. Aide-moi, Père, à briser les schémas qui me retiennent, les réactions automatiques qui répètent la douleur, les habitudes qui sabotent ma santé, ma foi, mes relations. Apprends-moi à aimer d'une manière nouvelle, à regarder avec compassion, à pardonner avec légèreté. Car si je suis transformé par toi, ma maison le sera aussi. Et si ma maison est touchée par ta grâce, d'autres vies seront touchées aussi. Je me souviens d'un matin où je me suis levé sans avoir la force d'affronter mon reflet. Je me sentais vidé, comme si je portais des années de douleur non traitées. Je me suis assis au bord du lit et j'ai pleuré sans dire un mot. Et là, dans ce moment mélancolique et silencieux, j'ai ressenti quelque chose d'inexplicable. Ta main posée sur mon épaule, et ce geste invisible m'a relevé. Pas avec force, mais avec tendresse. Pas avec exigence, mais avec douceur. C'est cela que je te demande ce soir, Seigneur. Continue de me transformer avec cette tendresse, avec cette patience, avec cet amour qui ne renonce jamais. Je sais que demain peut apporter des défis, peut-être un examen difficile, une facture en retard, un enfant révolté, un mariage en crise, une âme en solitude. Mais peu importe ce qui viendra, si je suis transformé, je verrai tout avec des yeux différents. Avec les yeux de celui qui te fait confiance, de celui qui espère du neuf avec foi, de celui qui sait que le ciel a encore des réponses. Et c'est pourquoi, Seigneur, je te remets aussi mes rêves. Pas seulement ceux que j'ai la nuit, mais ceux que je garde dans mon cœur. Ceux que j'ai partagés avec quelques-uns et ceux que j'ai gardés pour moi, par peur de paraître naïf ou trop fragile. Mais toi, Seigneur, tu les connais tous. Tu connais les projets qui battent encore, les promesses que je n'ai pas encore vues s'accomplir, les désirs qui semblent bien trop loin. S'ils sont selon ta volonté, réalise-les. S'ils ne le sont pas, transforme mon cœur pour qu'il désire ce qui vient de toi. Mais en toute chose, Seigneur, que ton nom soit glorifié. Et avant de fermer les yeux ce soir, je veux simplement laisser une invitation à celui ou celle qui sent aussi ce besoin de transformation, à celui qui sait qu'il a besoin de réorganiser son cœur, de mettre de l'ordre dans ses émotions, de restaurer les liens familiaux ou de se reconnecter à Dieu d'une manière vivante. Il existe une manière simple et profonde de commencer ce chemin, ouvrir son cœur devant le Père avec sincérité,
et poser des actes concrets vers la restauration. Que chacun trouve un moment de silence pour écrire à Dieu, non pas des mots parfaits, mais des vérités intimes, et qu'en chaque mot déposé dans la prière, quelque chose commence à guérir. Et maintenant, Seigneur, je me retire de cette journée avec révérence, les yeux tournés vers le ciel et le cœur reposant en toi. Je te remercie pour tout, je te consacre tout, et je te supplie de me transformer chaque jour, un peu plus. Je déclare que tu es mon Dieu, que ta grâce me suffit, et qu'au réveil, je verrai tes compassions renouvelées. Ce soir, je m'endors en paix, car mon cœur est entre tes mains. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur, en cette heure si intime de la nuit, alors que la ville s'endort, que les foyers se retirent et que les bruits du monde cèdent la place au silence, mon cœur ne peut rester muet devant toi, car même avec les yeux fatigués, même après t'avoir remis mon jour, ma douleur, ma gratitude, il reste quelque chose qui bat plus fort encore, un désir sincère d'intercéder. Intercéder pour d'autres cœurs, pour d'autres vies, pour d'autres foyers qui en cet instant même traversent peut-être des nuits plus sombres que la mienne. Père bien-aimé, mon esprit ne trouvera pas le repos tant que je ne t'aurai pas aussi supplié pour eux, les oubliés, les solitaires, les invisibles, ceux qui pleurent sans consolation, ceux qui gémissent en silence, ceux qui marchent sans direction. Car je sais que ton cœur se tourne vers eux, et si ton cœur se meut, le mien doit aussi se mouvoir. Aujourd'hui, Seigneur, je te présente les nécessiteux, pas seulement ceux qui manquent de pain, mais aussi ceux dont l'assiette est pleine et dont l'âme reste pourtant vide. Je t'implore pour ceux qui n'ont pas de toi cette nuit froide, ceux qui dormiront sous des ponts, dans des abris de fortune, dans des lits improvisés d'hôpitaux, de foyers, de prisons, ou même dans des maisons où tout semble présent, sauf l'amour. Seigneur, visite ces lieux. Entre avec ta chaleur là où le froid règne. Entre avec ta lumière là où l'obscurité s'est installée. Entre avec ta présence là où le cœur humain ne supporte plus la solitude. J'intercède maintenant, Seigneur, pour les malades. Combien sont allongés en ce moment, non pour chercher le repos, mais parce que leur corps ne répond plus, que la douleur persiste, que l'espérance s'éteint. Tu connais les couloirs de chaque hôpital à cette heure précise. Tu vois les unités de soins intensifs silencieuses, les lits où l'on attend un mieux, les chambres où un diagnostic a bouleversé une famille entière. Seigneur, envoie ton esprit guérisseur. Visite ceux qui sont intubés, conscients ou non. Visite les salles, les cliniques, les maisons transformées en chambres médicalisées. Guéris, Seigneur. Pas seulement le corps, mais aussi l'âme. Car il est des douleurs que les examens n'identifient pas, mais que toi, médecin des médecins, tu connais parfaitement. Père, je t'implore pour ceux qui sont en deuil, ceux qui ce soir vont s'endormir face à une chaise vide, avec un silence qui fait mal, avec un nom qui ne sera plus jamais prononcé. Des parents ont perdu un enfant, des enfants ont perdu un parent, des épouses ont perdu un mari, des familles ont enterré leur espérance. Seigneur, console ces cœurs, essuie leurs larmes de ton toucher éternel. Serre dans tes bras ceux que plus personne ne parvient à rejoindre. Et rappelle-leur avec tendresse que la mort n'a pas le dernier mot, qu'une éternité est préparée pour ceux qui croient, où la douleur sera effacée et les larmes recueillies par ta main. Apocalypse chapitre 21, verset 4. Soufflez à l'âme, non récité rigoureusement. Seigneur, tant vivent encore, mais se sentent morts à l'intérieur. Des personnes qui ont perdu l'élan, la direction, le désir de continuer. Des gens habitués au vide, qui sourient sans ressentir, qui travaillent sans vivre, qui prient mais n'espèrent plus de réponse. J'intercède pour ces âmes, Père, ceux qui se sont éloignés de toi et pensent ne plus mériter de revenir. Comme le fils prodigue, ils sont peut-être loin, mais ton regard est toujours sur le chemin, attendant leur retour. Ta maison reste ouverte, tes bras sont toujours étendus. Sauve, Seigneur, sauve les enfants égarés dans le monde.
Sauve les pères qui ont abandonné la foi. Sauve les cœurs endurcis par les blessures, le rejet, les vieilles douleurs. Dans ce monde pressé, rempli d'écrans, de distractions, d'apparences, il est si facile de paraître entier, tout en étant brisé à l'intérieur. C'est pourquoi je prie aussi pour ceux qui ont perdu leur but, ceux qui se lèvent sans envie et s'endorment avec anxiété, ceux qui essaient de combler le vide par la consommation, les dépendances, les divertissements. Toi seul peux restaurer le but perdu. Toi seul donne du sens à ce qui semblait banal. Toi seul transforme les ruines en témoignages. Parle au cœur de ces personnes, Seigneur. Même si ce n'est qu'en rêve, en pensée, en souvenir d'une vieille prière. Mais parle, appelle, rejoins-les. J'intercède aussi pour les maisons autour de moi, Seigneur. Mes voisins, certains connus, d'autres non. Mais toi, tu les connais tous par leur nom. Visite chaque foyer cette nuit. Parcours les rues de ce quartier avec tes anges. S'il y a des disputes, apporte la réconciliation. S'il y a de la violence, établis ta paix. S'il y a des dépendances, apporte la délivrance. S'il y a un silence chargé de douleur, remplis-le de ta présence. Tu es le Dieu de chaque coin de rue, de chaque portail, de chaque adresse. Fais germer le salut sur les trottoirs oubliés. Fais fleurir l'espérance dans les ruelles sombres. Tu es le Dieu de tous les foyers, pas seulement des temples. Et maintenant, Seigneur, le cœur rempli de ta compassion, je te supplie pour le salut des âmes, celles qui sont prêtes à abandonner, celles qui vivent sans savoir qu'un sauveur les aime, celles qui ont été blessées par la religion, mais qui ont encore soif de ta présence réelle. Rejoins ces vies, Père. Révèle-toi à elles de façon irrésistible. Lève des intercesseurs. Lève des missionnaires des villes, des prophètes du quotidien, des hommes et des femmes prêts à aimer, à écouter, à servir, au nom de Jésus. Seigneur, que cette prière ne soit pas qu'un écho nocturne, mais une semence semée, et que cette semence trouve une terre fertile, même loin de moi. Je n'ai pas besoin de voir de mes yeux ce que fait ton esprit. Je crois, par la foi, qu'au moment où je prie, des vies sont touchées. Des personnes ressentent une paix qu'elles ne connaissaient pas. Des foyers sont envahis de ta lumière. Et si, par hasard, celui ou celle qui prie avec moi porte en son cœur le poids d'un être cher qui s'est éloigné de toi, un enfant dans la dépendance, un conjoint dans l'infidélité, un frère en dépression, Père, donne une réponse, donne une consolation, donne un signe d'espérance. Et maintenant, Seigneur, reçois chaque prière murmurée ici. Garde chaque nom évoqué en silence et souffle par ton esprit sur chaque vie. Je te loue, car je sais, ta miséricorde dépasse ma portée. Ton amour va là où je ne peux aller, et ta puissance ne connaît pas de frontières. Que ta paix, Seigneur, visite tous les foyers maintenant. Et que cette prière devienne une étreinte pour celui qui souffre, un pont pour celui qui s'est éloigné, un baume pour celui qui pleure, et un miracle pour celui qui espère. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, alors que la nuit s'approfondit, que les bruits du monde s'effacent, et que les lumières s'éteignent une à une dans les maisons voisines, mon cœur s'illumine de louanges. Pas par obligation, pas par habitude, mais parce que ton nom mérite d'être exalté, surtout dans le silence, surtout lorsque personne ne regarde, surtout quand l'âme comprend enfin que le simple est sacré et que ta présence imprègne toute chose. Aujourd'hui, Seigneur, je te loue pour cette journée que nous avons vécue ensemble, pour chaque instant, chaque respiration, chaque pas. Combien de fois, entre deux tâches, entre une tasse de café et un regard perdu à travers la fenêtre, tu étais là, présent, fidèle, prenant soin de tout dans le silence, même de ce que je n'ai pas remarqué. Je te loue pour les réponses déjà reçues et pour celles encore en chemin, pour les portes ouvertes et celles encore closes, car même dans ces dernières, il y a protection,
et direction. Je te loue, Seigneur, car même quand mon esprit était rempli de préoccupations, ton esprit me soutenait par sa paix. Même quand le corps était fatigué, ton toucher me donnait de la force. Même lorsque les mots me manquaient, ton regard me comprenait. Aujourd'hui, même s'il a semblé simple, il fut rempli de toi, rempli de petites grâces, devenu de grands miracles aux yeux d'un cœur reconnaissant. Le pain sur la table, l'eau pure, le toit qui me protège, le vêtement qui me réchauffe, l'affection de ceux qui partagent ma maison. Tout cela est miracle. Car certains, aujourd'hui, n'ont eu aucun de ces biens. Et je le reconnais, je suis béni. Je te loue pour les conversations que j'ai eues, pour les messages reçus, pour les sourires apparus sans raison. Je te loue même pour les silences, ceux qui m'ont rappelé que mon âme avait besoin de respirer. Père, même le vent qui soufflait ce matin parlait de ton soin, le parfum du café fraîchement préparé, le bruissement des feuilles dansant près de la fenêtre, les premiers rayons de soleil traversant le rideau. Tout me parlait de toi. Tu étais dans chaque détail, dans la brise légère, dans le contact d'une main amie, dans l'étreinte prolongée, dans le rire qui m'a fait oublier, ne serait-ce qu'un instant, la douleur. Et même dans les moments difficiles, quand j'ai été confronté à mes limites, je t'ai trouvé là. Et j'ai appris que même la souffrance fait moins mal quand on se découvre aimé au cœur de celle-ci. Maintenant, en regardant le ciel étoilé, je vois ton doigt dans chaque étoile. Chaque point de lumière là-haut me rappelle que ton soin s'étend bien au-delà de ma compréhension. Tu es le Dieu qui a dessiné les constellations, qui a équilibré les planètes, qui soutient l'univers par une seule parole. Et pourtant, tu te soucies de moi. Un cœur humain, limité, fragile, mais aimé de toi. Je te loue, Créateur du ciel et de la terre. La nuit est ton manteau. La lune est ta lanterne. Le silence est ta voix qui murmure. Je suis ici. Et comment ne pas te louer, Seigneur, lorsque je vois que même les oiseaux dorment en paix parce qu'ils savent que le soleil se lèvera encore demain? Ils ne sèment ni ne récoltent, et pourtant, ils ont toujours ce qu'il leur faut, comme tu l'as dit dans le sermon sur la montagne. Et si tu prends soin d'eux avec tant d'attention, combien plus prendras-tu soin de nous? Voilà pourquoi je te loue, car même lorsque je ne vois rien, tu es déjà à l'œuvre. Même lorsque tout semble immobile, tu prépares déjà l'invisible. Je te loue pour la nature qui proclame ta gloire, pour la mer qui ne franchit pas ses limites, pour l'arbre qui fleurit en son temps, pour la pluie qui rafraîchit la terre fatiguée, pour la lune qui change de phase sans jamais disparaître. Tout parle de constance, de fidélité, de beauté dans l'imperfection, de cycles respectés, et qui m'enseignent à respecter aussi les miens. Aujourd'hui, Seigneur, peut-être qu'il n'y a pas eu de grands miracles, pas de guérison visible, pas de promotion, pas de faits extraordinaires à raconter. Mais il y a eu la vie, il y a eu de l'apprentissage, il y a eu de petits sauvetages que toi seul connais. Il y a eu ce message venu au bon moment, ce souvenir qui a réchauffé le cœur, ce verset apparu comme une réponse. Et cela aussi est miracle. Je te loue, car tes œuvres ne sont pas toujours bruyantes. Parfois, elles sont comme le murmure des lits sur la montagne, discrètes, mais profondes, silencieuses, mais éternelles. Seigneur, tu es digne de ma louange, même quand les jours sont courts, même quand les ressources sont limitées, même quand les soucis sont nombreux. Tu es digne lorsque tout va bien, et tu l'es tout autant lorsque tout semble aller de travers. Car ta valeur ne dépend pas de ma saison, mais de ton essence. Je te loue parce que ta bonté vaut mieux que la vie. Ton amour est plus doux que n'importe quelle joie passagère. Ta présence est plus précieuse que toute victoire humaine. Et maintenant, alors que je me prépare à dormir, que ma louange soit mon oreiller, que la gratitude berce mon sommeil. Que ta gloire demeure avec moi jusqu'au lever du jour, car je sais, Seigneur, que lorsqu'un cœur t'adore, l'obscurité perd de sa force, la peur recule, et l'esprit
trouve le repos. En cette nuit étoilée, où toute chose repose sous ton regard, je m'unis à la création et je dis, Saint, Saint, Saint est le Seigneur Dieu Tout-Puissant. Toute la terre et mon cœur sont remplis de ta gloire. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, la nuit avance avec douceur, et le silence qui, auparavant, était contemplation, devient maintenant une clameur sereine, mais empreinte d'urgence. Car en moi, Père, il y a un cœur qui t'aime, mais qui se fatigue aussi. Un esprit qui te cherche, mais qui trébuche parfois dans l'anxiété face au jour nouveau qui s'approche. C'est pourquoi, en ce moment sacré, je m'agenouille devant toi avec révérence, mais aussi avec la confiance de celui qui t'appelle Père. Je te demande, Seigneur, fortifie-moi, renouvelle-moi, prépare-moi pour demain. Tu sais, mieux que moi, ce qui m'attend de l'autre côté du lever du soleil. Tu connais les responsabilités qui m'attendent. Tu connais les rendez-vous, les exigences, les imprévus. Tu connais les visages que je verrai, les paroles que j'entendrai, les décisions que je devrais prendre. Et face à tout cela, je te confesse, je ne peux pas y arriver seul. Même si les gens autour de moi me croient fort, tu connais les coulisses de mon cœur. Tu sais que certains jours, mon sourire est une armure, et que la paix que je semble posséder n'est en vérité soutenue que par tes mains invisibles. C'est pourquoi je te supplie, avec sincérité et brisement, ne me laisse pas commencer un nouveau jour, avec pour seule force celle qui vient de moi. Déverse sur moi ta grâce renouvelée, cette grâce qui me soutient, qui m'offre l'équilibre émotionnel, qui apaise le tumulte intérieur et me remplit d'une fermeté spirituelle même lorsque tout autour de moi est instable. Seigneur, prépare mon cœur avant que le jour ne commence. Pas seulement mes vêtements, mon agenda, ma routine, mais mon intérieur, le lieu secret où se livrent les plus grandes batailles. Demain, peut-être, je devrais faire face à des pressions invisibles, l'obligation d'être productif, la sensation de ne jamais suffire, la peur de décevoir, la lassitude de répéter les mêmes pas. Mais si tu es avec moi, si ton esprit me guide, aucune de ces choses ne m'écrasera. Car ta parole dit, ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force, ils prennent leur envol comme des aigles, ils courent et ne se lassent point, ils marchent et ne se fatiguent point. Ésaïe, chapitre 40, versets 30 et 1. C'est ce type de force que je te demande. Non pas la force de celui qui s'endurcit pour survivre, mais celle de celui qui se confie pour vivre. Donne-moi le courage d'affronter les conflits, mais avec douceur. Donne-moi la sagesse de répondre, mais avec grâce. Donne-moi le discernement de dire oui à ce qui m'édifie et non à ce qui m'éloigne de toi. Aide-moi, Seigneur, à garder mon esprit fixé sur toi quand les pensées anxieuses cherchent à s'infiltrer. Aide-moi à me souvenir que tu es mon bouclier et qu'aucun défi ne me prendra au dépourvu si je suis enraciné dans ta présence. Tu es le Dieu qui est déjà dans mon lendemain. Rien ne te surprend, rien ne t'échappe. Tu as déjà la provision, là où je ne vois que le manque. Tu as déjà la réponse là où je ne vois que le doute. Déverse sur moi cette nuit un esprit de stabilité, de solidité, de foi concrète. Je ne veux pas seulement ressentir un confort spirituel au moment de la prière. Je veux vivre avec constance, avec maturité émotionnelle, avec légèreté d'âme même les jours pesants. Revêt-moi de l'armure invisible que toi seul peux offrir, le casque du salut, la cuirasse de la justice, le bouclier de la foi, l'épée de l'esprit et les sandales de la paix. Éphésiens chapitre 6, versets de 10 à 18, intégré dans la prière, sans formalisme, mais bien présent. Non pas parce que je vais à la guerre, mais parce que parfois, vivre est déjà un combat. Le combat de garder l'espérance vivante, de continuer à semer sans voir la moisson, d'aimer même quand on n'est pas compris, de croire encore quand tout semble identique. Seigneur, fortifie aussi mes émotions. Tu sais combien elles vacillent, à quel point je suis sensible aux critiques, aux pressions extérieures, aux peurs intérieures. Équilibre-moi.
Je ne veux plus être dirigé par mes impulsions. Je ne veux plus réagir, mais répondre avec sagesse. Je ne veux plus exploser à l'intérieur et sourire à l'extérieur. Touche, Seigneur, ma sensibilité. Pas pour la diminuer, mais pour la rendre solide. Je veux ressentir sans me perdre, aimer sans me nier, servir sans me vider. Et cela, je ne peux que si mon âme est quotidiennement remplie par toi. S'il y a des retards demain, donne-moi de la patience. S'il y a des déceptions, que je ne perde pas la foi. S'il y a des épreuves plus grandes que ce que j'attendais, que je me souvienne que tu es plus grand qu'elles toutes. Et s'il y a du silence, que je ne me précipite pas pour me plaindre, mais que je m'allonge sur cette quiétude pour y trouver une direction. Père, fortifie-moi non seulement pour faire ce que je dois, mais pour être celui que tu m'as appelé à être, une présence qui porte la lumière, une voix qui offre l'espérance, une âme qui déborde de grâce. Si, au cours de ce nouveau jour, je dois consoler quelqu'un, donne-moi de la sensibilité. Si l'on me provoque, accorde-moi la maîtrise de moi. Si je suis fatigué, donne-moi du soulagement. Et si j'ai la possibilité de bénir quelqu'un, ne permets pas que j'hésite. Seigneur, je te prie aussi pour mon esprit. Aide-moi à gérer mes responsabilités, à affronter les problèmes sans les porter comme un fardeau éternel, à savoir prioriser, à respirer, à ne pas porter le monde sur mes épaules. Tu as dit, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Matthieu, chapitre 11, verset 28. Et c'est cela que je te demande, du soulagement, du renouveau, une âme légère. Dans ce repos qui approche, je ne te demande pas seulement un sommeil réparateur, mais un esprit restauré. Je veux me réveiller différent, pas seulement comme quelqu'un qui a dormi, mais comme celui qui a été visité par le ciel durant la nuit, comme celui dont les blessures ont été touchées par ta main, comme celui qui a retrouvé son but. Et même si les défis sont les mêmes, je veux être un autre devant eux. C'est pourquoi, Seigneur, avant que le jour n'arrive, fortifie mes mains pour le travail, mes pieds pour la marche, mes yeux pour voir au-delà des apparences, et mon âme pour rester ferme en toi. Revêt-moi de grâce, inonde-moi de paix, scelle-moi de courage, que je me réveille comme un vase renouvelé, comme une lampe rallumée, comme un arbre qui, après la nuit obscure, tend ses branches vers la lumière. Et si demain est difficile, rappelle-moi cette prière. Rappelle-moi que j'ai été préparé cette nuit. Rappelle-moi que tu étais déjà là avant même que j'ouvre les yeux. Au nom de Jésus, je reçois ta force, ta grâce, ton pouvoir pour vivre un nouveau jour. Rien ne sera plus grand que ton soin pour moi, et rien ne sera plus fort que ton amour en moi. Amen. Seigneur, maintenant que le jour s'est entièrement retiré, que la maison s'est apaisée, que les derniers bruits du dehors se sont éteints, je me tourne vers toi avec une demande simple, mais profonde. Accorde-moi du repos, Seigneur, un vrai repos, un repos qui ne s'arrête pas au corps fatigué, mais qui pénètre l'âme inquiète et l'esprit troublé. Peut-être que cette journée a été longue. Peut-être que, comme beaucoup de ceux qui prient avec moi en ce moment, j'ai marché avec un poids invisible sur les épaules. J'ai résolu des problèmes, absorbé des tensions, retenu des paroles, porté des fardeaux que je n'ai même pas osé m'avouer. Et pourtant, je suis arrivé jusqu'ici. Non par mes propres forces, mais parce que ta main m'a soutenu. Maintenant, Seigneur, plus que jamais, j'ai besoin de sérénité. De la sérénité pour dormir sans peur, pour fermer les yeux sans culpabilité, pour m'abandonner au repos sans être hanté par mes pensées. Tu connais la confusion qui s'installe parfois dans mon esprit lorsque la nuit tombe, quand le silence extérieur fait résonner les bruits intérieurs, des souvenirs que je n'arrive pas à faire taire, des inquiétudes qui se lèvent comme des ombres, des projets qui restent à l'état d'idées, des blessures qui ne sont pas encore guéries. Mais toi, par ta voix douce, tu m'appelles au repos. Ta parole dit, dans le psaume 127, verset 2, que tu donnes à tes bien-aimés le sommeil. Et c'est là-dessus que je m'appuie maintenant. Sur cet amour qui me permet de me reposer sans me justifier,
sans chercher à produire plus, sans me blâmer de simplement m'arrêter. Père, je te supplie, donne la paix à mon âme, apaise les pensées anxieuses, calme mon intérieur. Apprends-moi à relâcher ce que je ne peux pas résoudre ce soir, à confier demain entre tes mains et à simplement dormir en paix. Car si tu ne veilles pas sur moi, je veille en vain. Et si tu m'enveloppes de ton manteau de paix, aucune agitation n'a le droit de me voler mon sommeil. Seigneur, je te demande un repos réparateur, un sommeil profond, doux, léger, un repos qui va au-delà du physique, qui touche ma mémoire, mes émotions, mes sensations. Pendant que je dors, je te demande d'agir en moi, que ton esprit visite des zones de mon être que même moi je ne comprends pas, mais qui ont besoin d'être soulagées. S'il y a de la fatigue accumulée, viens la laver avec ton vent nocturne. S'il y a de l'oppression, viens la dissoudre avec ta lumière. S'il y a un nœud dans ma gorge, viens le dénouer avec ta tendresse. S'il y a du poids sur mes épaules, viens le retirer avec ton toucher délicat. Ce soir, Seigneur, je ne te demande pas d'explications, ni de solutions immédiates. Je te demande ta présence. Je te demande de rester ici, de m'envelopper de ton esprit comme d'une couverture de paix, de m'accompagner pendant mon sommeil comme un père qui veille sur son enfant bien-aimé. Je te demande que les heures de la nuit soient un remède, que chaque seconde de sommeil régénère mes forces, mes cellules, mon esprit. Que chaque respiration lente, chaque battement du cœur au repos, soit une réponse de ta part à ce corps qui ne demande qu'à se reposer. Seigneur, rappelle-moi que le repos est aussi sacré, que se reposer, c'est faire confiance, que s'allonger en paix est un acte de foi, que le sommeil est un don du ciel. Libère-moi de l'idée que dormir est une perte de temps, que s'arrêter est une faiblesse. Apprends-moi à valoriser le repos comme toi-même l'as fait après l'œuvre de la création, au 7e jour. Toi qui as tout créé et qui pourtant t'es reposé, apprends-moi à faire de même. Je te supplie pour ceux qui essaient de dormir, mais n'y arrivent pas. Pour ceux qui se réveillent plusieurs fois dans la nuit. Pour ceux qui ressentent de l'angoisse dès qu'ils se couchent. Pour ceux qui revivent des douleurs sous leur oreiller. Pour ceux qui associent la nuit à la solitude. Seigneur, visite ces âmes. Fais pleuvoir sur elles ton baume apaisant. Donne-leur, comme il est écrit dans le livre des Proverbes, chapitre 3, verset 24, le repos des justes. Quand tu te coucheras, tu n'auras rien à craindre. Et quand tu seras couché, ton sommeil sera doux. Que cette promesse s'accomplisse dans la vie de chaque personne qui entend cette prière. Que le sommeil soit réparateur, que le repos soit rempli de paix. Que les rêves ne soient pas confus, mais porteurs d'espérance. Que la nuit devienne un sanctuaire invisible de guérison. Et Seigneur, si je dois me réveiller durant la nuit, que mon cœur ne se laisse pas envahir par l'anxiété, mais qu'il sente ta présence comme un abri autour de lui. Si le vent frappe à la fenêtre, rappelle-moi que toi aussi, tu souffles la vie. Si mes pensées veulent s'emballer, ramène-moi dans tes bras comme un enfant qui se love en paix. Je veux m'endormir dans la certitude que je suis en sécurité, que même si je ne comprends pas tout, tu es aux commandes. Même si je ne vois rien, tu es ici. Même si je n'entends pas, ta présence m'enveloppe. Et quand le jour se lèvera, Seigneur, je veux me réveiller comme quelqu'un qui renaît, non seulement avec un corps reposé, mais avec une âme renouvelée. Je veux ouvrir les yeux et ressentir de la légèreté, de la clarté, un nouvel élan. Même si le monde reste le même, que tout en moi soit transformé, que le repos de cette nuit soit la semence d'un jour de grâce, que le sommeil de maintenant soit la racine de la stabilité de demain, et que mon esprit, touché par toi cette nuit, reste en paix, même au cœur des tempêtes. Seigneur, que cette nuit ne soit pas seulement une pause entre deux journées, mais une rencontre avec toi, un moment saint, un refuge invisible, un recommencement silencieux. Reçois mon abandon, ma fatigue, ma fragilité, et transforme tout cela en paix intérieure.
Je veux dormir avec un cœur pur, un esprit serein, une âme apaisée. Car ta parole dit, dans le psaume 4, verset 8, « Je me couche dans la paix, et aussitôt je m'endors, car toi seul, Seigneur, tu me fais habiter en sécurité. » Et j'y crois. Pas comme une phrase apprise, mais comme une promesse vivante. Une ancre. Un lieu de repos où je peux me déposer sans peur. Alors maintenant, Seigneur, je respire profondément et je te remets chaque partie de mon être. Mon esprit, mon corps, mon cœur, mon âme. Rien n'échappe à tes soins. Rien n'est trop petit pour ton amour. Merci, Père, car cette nuit est ton cadeau. Ce sommeil est ta réponse. Et ce repos est la preuve que, lorsque je m'abandonne à toi, le ciel tout entier s'incline pour me garder. Bonne nuit, Seigneur, et merci de ne pas dormir pendant que je me repose. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, nous arrivons à la fin de cette prière du soir, avec les yeux fatigués, mais le cœur rempli de toi, rempli d'un amour qui ne se mesure pas à des sentiments passagers, mais à des promesses éternelles. Aujourd'hui, avant que ce jour ne se termine entièrement, je veux faire quelque chose que seule la foi permet. Te remercier pour un lendemain qui n'est pas encore arrivé. Oui, Seigneur, je te remercie pour le nouveau jour, pour le matin que je n'ai pas encore vu, pour les compassions que je n'ai pas encore goûtées, pour les délivrances que je n'ai même pas remarquées, mais que tu as déjà préparées dans le secret. Tu es le Dieu qui marche devant moi, le Dieu qui plante des réponses dans le temps, avant même que je pose les questions. Le Dieu qui m'abrite sous sa nuée dans la chaleur des luttes et qui me réchauffe par sa présence pendant les nuits les plus froides de l'âme. C'est pourquoi, avec toute la paix que ton esprit fait naître, je proclame à nouveau devant toi, je te fais confiance. Je fais confiance à ton soin sur ma vie. Je fais confiance à ta vigilance sur ma maison. Je fais confiance à ton regard sur les détails. Je fais confiance à tes promesses, même celles qui ne se sont pas encore accomplies. Car si tu as parlé, si ton cœur a déjà écrit sur ma vie, alors le temps ne peut t'annuler, la douleur ne peut t'effacer, et aucune circonstance ne peut contrecarrer ce qui vient de toi. Aujourd'hui, Seigneur, je me souviens de mon enfance, quand je me réveillais sans savoir ce que la journée allait apporter. Mais j'étais en paix simplement parce que je savais que ma mère ou mon père étaient déjà debout. Cette confiance innocente, c'est celle que je veux porter maintenant. Je veux m'endormir avec la certitude que mon Père veille sur tout. Et comme il est écrit dans Lamentations chapitre 3, versets 22 et 23, « Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne prennent pas fin, elles se renouvellent chaque matin. Grande est ta fidélité. » C'est mon encre pour cette nuit, c'est ma chanson silencieuse avant le sommeil. C'est la lumière qui m'accompagnera jusqu'à l'aube. Père, je sais que je ne contrôle pas demain. Je ne peux pas deviner ce qui viendra, mais je sais une chose plus grande. Tu seras avec moi, et c'est pourquoi je me repose. C'est pourquoi je m'abandonne. C'est pourquoi je me prépare à dormir avec sérénité et espérance. Demain peut apporter des défis, mais il apportera aussi de nouvelles opportunités. Demain peut poser des questions, mais des réponses surgiront en chemin. Demain peut même faire mal, mais il ne sera pas vécu dans la solitude. Tu seras là, dans le premier souffle du réveil, dans la tasse de café, sur la route vers le travail, dans les conversations inattendues, dans les petits gestes qui deviendront des fenêtres sur ta présence. Seigneur, plus que de vouloir un jour facile, je veux un jour rempli de toi. Je veux me lever et vivre non pas pour moi-même, mais pour ta gloire. Chaque pas, chaque parole, chaque choix, qu'il soit le reflet de celui qui vit en moi. Aide-moi à être un phare pour ceux qui marchent dans le brouillard. Aide-moi à être un refuge pour ceux qui sont à la dérive. Aide-moi à être un abri pour ceux qui n'ont pas encore trouvé le repos. Et même si je ne vois pas de fruits immédiats, apprends-moi à continuer de semer avec foi. Demain est ton champ, et je ne suis qu'un semeur de ta volonté. Seigneur, si telle est ta volonté, fais de demain un tournant.
Fais de l'ordinaire quelque chose d'extraordinaire. Fais de la routine une occasion de témoignage. Fais de la douleur une école et de la joie un autel. Je me consacre à toi maintenant, avant de fermer les yeux, avant d'éteindre les lumières, avant que mon corps ne s'endorme, je te le dis clairement. Mon cœur reste éveillé pour t'obéir. Et quand le soleil se lèvera, que je me lève comme quelqu'un qui a une mission, comme quelqu'un qui vit non pas seulement pour survivre, mais pour glorifier ton nom. Seigneur, souviens-toi aussi de ceux qui ont prié avec moi. Beaucoup peut-être prient en silence, avec des larmes dans les yeux, avec le poids d'années d'attente, avec des combats que personne ne connaît. Peut-être une mère qui prie pour un fils dépendant, un père qui porte le fardeau du foyer et la peur de l'échec, un homme qui a cessé de rêver, une femme qui a perdu foi en l'amour, quelqu'un qui a essayé de recommencer et qui est fatigué d'essayer. Père, souffle un nouvel élan sur ces vies. Fais germer quelque chose de nouveau. Ravive l'espérance. Restaure la foi. Et prépare l'esprit pour que le nouveau jour ne soit pas juste un de plus, mais un véritable recommencement. Et si le cœur de celui ou celle qui prie ressent qu'il ou elle a besoin de plus que des mots, plus qu'une prière, s'il y a un désir profond de guérison, de libération, de restauration dans la famille, je te demande, dans ton amour, d'agir au-delà de cette prière. Agis dans les silences intimes, agis dans les larmes retenues, agis là où personne ne voit. Pénètre les foyers, pense les blessures, et que ton Esprit Saint trace un chemin là où tout semblait fermé. Et maintenant, Seigneur, j'invoque ton Esprit Saint, non comme un visiteur, mais comme l'habitant de cette maison. Esprit Saint, entre dans cette demeure, traverse chaque pièce, signe chaque pensée de paix, purifie chaque atmosphère, renouvelle chaque âme fatiguée, repose avec nous cette nuit, et réveille-toi avec nous à l'aube. Sois la première voix que nous entendrons au réveil. Sois la première pensée du matin, sois la boussole qui nous guidera tout au long du jour. Reste avec nous, Esprit de vie. Fais ta demeure, fais ton œuvre. Sois silence quand le monde crie. Sois force quand nous voulons abandonner. Sois direction quand le chemin semble perdu. Et maintenant, avec tout déposé entre tes mains, avec une âme en paix et un esprit consolé, je me repose. Non comme quelqu'un qui fuit la réalité, mais comme quelqu'un qui croit que le vrai repos vient de toi. Je me couche et aussitôt je m'endors, car toi seul, éternel, tu me fais habiter en sécurité. Psaume chapitre 4, verset 8. Bonne nuit, Seigneur, et merci pour tout, car même quand tout se tait, ta fidélité continue de chanter au-dessus de moi. Au nom de Jésus, Amen.